Hello, Mising réngam. Silok longé song amém nigé sugé mabong. Amik agom luka munsunamko tatlík polai. Iki ajar ko ngom rayo sutíla dung, rayo sutíla dung, rayo sutíla dung. Bím ngo na okai ko ludune na bupere ngo video bonai dune kintu ngom rayo sutíla dung. Hoi guys, nolu appíng kangkindak bím next level buari lover. Bím ngolu pila menjek level émduna dumuddok kala mane dumuddok baru bík sehera kala ngolu menjek level émna aminda minik tuna. To bík bikhoi ngo silo A to Z lupam nama dung bík bag dém lésibine sekon aru bík lanam buari nédém. Bík lanam buari nédok awo kri do okol dun supak yupko dong kamal kola gigol dune. Odok, ngo bím lébu tumodak pisot video dém viral mamgela kapila viral panam pikan era apuram lubiye. Odok bíkké ajon ko dung. To guys, sé hém kai gai dupe bíkké ajon sé. Tani sok inda love story dung bí, mumpen pong kita dukke dukre mendung émpila bík A to Z édém ngo silo lubi pam nama dung, odok dari mo video start pam nama ngo Pranjal Pegu watching to YouTube channel sop, lékoda appíngém kumrík sudung. Lupo tadna luye bík édé yeri bukap sonam video dém ngo kapila viral kan. Ngo kapila viral main. Bík gutei gutei ngoluk Mising réngam sok, sekai ami likang amye mulo duk sudung mulo sekai duk kolak sole duk amye madam bulu YouTube lo upload gel gutei ngoluk Okhom sok okol Mising tane no gutei ongkar same bík kamodak. Sekai ko lupo sonam ko bagam pe mitpan sola gangai modem si YouTube upload gel gutei ongkar kin mogel ami yeri kamodak. Sekai namil bang photo ko kapan sekel mari ko modem sin bí upload gel jat jat pe lugel ami ijjot dém okai modak. Ami yirka modak tu, édém pen yirka mon tani dém. Bík ijjot dém ngo bosana lagan kapila ko upload main. Bím sintu amém yirka mo parak, bí amém yirka modak jetia bím sintu amém yirka mo parak, odokké video upload nam karon dé, édé odokké bí ludak yalen da upload mapa yalen ta gamna. Odokké sama pa guys, sumia medgapé dumseng ko lagidak, mensurunga medgapé porok pajap ko lagidak, odokké bandor medgapé kopak ko lagidak. Tu ngo, enoka bandor ngo sampin system nok pa edgap to kopakam hin bitoma ngo nari kolam pak langkang le edgap tang na, na bí dola tone na okai ila tone. Odokké bí ludak buari nédém mule helmet dém na bag dém topsam na dukbo panam pikam na. To guys, édé ekdom ngoluk Mising réngam sa eneka ullu bonai panam marang né, eneka ullu bonai panam marang né. Asa bí okolai boi to bag dém na helmet dém topsam kang bag dém na helmet dém maku panam mane, bíka bako gujon tani dukbo panam pikan. To Jonai homosti to ba Jonai réngam ajok lansu panam bík kolok. Osubidha lo sin bík kol nang oma malagio, bojar dago moklo pera malagio. Udilai dukbom na bag kala ye pe bag dé yokang na nong na min dukbom ye koti kera ajok lansu panam. Odokké bag dém segla tono dé ekdom hupa dém pa appíng réngam tani réngam kinni ladung bag dém segla tono na bík mitu da oin kora bík buari lover. Karon hupa ngoluk sala antas ge kintu okolai rok doing ko mal dum ngo soin la sutse. Gotike bísin édém bikang. Bí hoise bík dhanda do oin bí buari dém kap gbo pai ko dém mal durak do bí bag dém na helmet dém lanok suto. Édém bira jetia ko, buari nédé yame émna gitakai jetia yamnela ba omang kandem na kintu jodo jodi buari nédé kalu mane pidung gumao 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 semao amdak pisot bí mane ngo pamaru bobna bag dém lesi motak bung, ajonam lesi mogela, mum pen bí posai lukto je amme sekai lesi to amna lugongela ngoluk Mising réngam sé ullu bonai panam madung bí. Lusunam mote tinibar ko duklat ka kondak, tinibar ko gumun ma gumun amna, kintu bí bol keke gbotak kondak, gbo ge kula ko so kapai tokuna, akon narem pangil akon nam lepak, eneko bí mensurung sobab gana tani kone. Okone ekbar ko ine mamil ma tama je bík édé buari rok omangkri rok bikoye. Omangkri da hoi lusudung, ami sekai lulula pak ludung. Je om lagi kuma boglai yo kubom na. Kintu bulu pak kinsudak, nowar sin, nowar dak, ngowar dak, ajil durak do. O bí, 2-3 din nalage na, arik doko gor kuma kapdung ai, no sin kapdung apa, ngo sin kapdung ai, apa kapdak. Gotike aro ko wo kri da, bot ani botte kabang bar kintu oyo da, ajola dung, bí dodune, tidune, okol dun, okol duma, yuma, yungak surane, yungak sumane. Anela yogo yumina ko da, supak bí obosta kape ip lagi dan. Édém bí ajoko sinta tomang. Supak ko, next level is back. Next level is back. Émgel dumudum tapor sugel lagzaro gelam video bonai ladu dan. Ekbar ko mami teman ada buluk bikoye, ko krok bikoye. Anu supa nam maino. Kenggu aneng kana 10 din 15 din ko gulene sumaya na, kintu bí aneng kamang 10 din nalage, 5 din nalage, 2 din modo pullen doku je, next level is back. Are back amna kapine back amdon. I am back amna édé luludon. 1 bosor ko 5 mang ko 6 mang ko durak pisot gulai ye kumlo. I am back amdo, bang ogla dung kumdo, kintu nokra ko 24 ঘণ্টা ইমাই da lupalu mulo, 48 ঘণ্টা ইমাই da লগে লগে I am back, মানে viewsৰ কাৰণে যি টি কৰিব পাৰে। Aiman akom luye muloi video kori views aru na kindung, gotike aiman akom luluk luluk lang ngoluk Mising réngam sé ullu bonai gela views le pura la ladung mane. Guys, nolu kadusang kar mas bím tu sehera tu menjegam pitak rubo na, odokké bí mane bhang tuna pen tani didak. Ngo kapila dhori duna mane, husto mogos lok video bonai ye mulo narang pa dumudum tupsugel sumsugel buari nangam pigel bonai dak. Kintu jetia tungur sune dumudum tapor sugel ekdom gera menjegam pigel bonai dak. Gotike bí tungge dogel video krem bonai dak mane, ayo ki ijjot kamang kamaru bong, ami ijjot kan tani demi jat jat pa lugela ulta pulta lugela mane, sekai ka record dém social media so aima bimo pam nama rak bí. Odokké guys, ngok bikoi bonai panam bí oko karon sine kamang, ngok karon supa lo bí oko sine na lukuma, agom apir kon lukuma, kintu main karon dokko na bíkkara, bí hoise viral né video bonai dak, supak viral né video kama bí bonai nama kama video mitu gupak dung mane, drugs sin tani homoi tubek mai pagol na pidang mang tu, édé bidung bí, content pama bidung supak, buari nang yamne dung ma bidung, content pama bidung, édé pidang akon na nugyo sukudung, akon na nugyo sukudung mane, sekom nugyo sumol views dém pai na édé bí kindak, lokom Dipanjali nugyo suto views pato, Misingom nugyo suto views pato, supak ngom ba omam luyo sugela views dém parung, aida amdung, aimang amdung, ullu, gutei ngoluk Mising réngam sém ullú bonai gela, aidak aimang agom dé apus sadop ludung, odém pidak do mane ngoluk Mising réngam sém arrom nama édung, arrom nama édak pisot mane kadung tani kídí karak do bí poisa dém padung. Gotike ngoluk Mising réngam sém Misong kokki bí ullú bonai gela poisa lala dung bí. Odokké supak main ekdom interesting doi doi sé, bík ajon sé dei, bík ajon sé. Bík ajon sé mélokonno ekdom tingur sugela ekdom si domolo agomna lutune bík ngok bík logor okko dusmani ngok bikoi aimap lumang. Kintu aiman agom lunam do kipak bí ngo lupanam bikang. Sé tani sém katoném, aki bo putarang mane pas mangko ka amiro duna buari néngém kadak, odok amik dém kayé mílo kunsi angolok amikém pidak, yebu dém kayé mílo, kaik pardok tupor dak mane Kuch Kuch Hota Hai émnam film dok Rani Mukerji génam skirt dém kaik pardok yabor dak. To skirt yebung génna, nom ayop ludung ngo. Sékai bo okai pamun sudung odok doi dém tatpíng gela milai nana sapto nokko nokko to pongkep do ekdom channel lo lenmun padung émna ekdom aiman agom luluk luluk latu bí jete aram palutone émpila ngo bí personal pé gapanam pikang bí love story dém ngo luye de, ino aima luma bí love story dém pang ngo luye bí. Kona ko mane, sita ajob sisar do bí kona ko aipé malayam, propose ka bíkto na, I love you émto bona dorila, kona ajob kengge aipé salak daga émdang na. Kona kengge bím yadgap to na, supak next level ka bím quarter bí yadgap gel bím aima luma tu na, édém mane kona den bím yadgap pakto na, sé skirt yebung géna sagom pak lutung de. 2015 son do sé skirt yebung géna sé kona ko aipé malayam I love you émto, kona do sing kengge salak daga, pyar kiya to dharna kiya, aro aipé madam hiya diya niya 2 lakh toka diya, nang ngoluk skirt yebung géna sok, ek porok sagoli ém kuku sumo gela beleg kisi se shaadi kar liya. Beleg kisi se shaadi kar liya mane amikap gépakang tuptar indur gépakang. Odém tatbek sugela. Maine pyar kyun kiya, runa bru tomang tuptar atamang 2 lakh ko bilasin palar tu tomang turai kome boném gela, dimo abungolo yuma bartar oisul sikap gela. Jonai Roaster ké gai gure dém kalam sul dugla langkol tayel duna minak sari palti turo dugla lukto. Odokké minute sikasong ki simasong odém ayop kinpula tokoma. Odokké menjek level nom last ludung ko ngo, no ji korile korile aru no borbadei tobong buari nok jibon no borbadei tobong ole buari nok milborok jibon no borbadei tobong odokké aja jon ko wok future dung bulu future dém borbai yobong bulu dodune tudune yubdune yumane khobor dém lekko dakom lalangku. Ne Mising réngam okkom na madune. Inna mote nokko kumalo awak kodung odokké tela aum tem no mosiri bimala api ge bona nokko karon no mosiri bipai bo je anare no dukborak loge loge tela, gamo kuma amkai bo aru gangai lato kuma bong gotike dodune tudune yubdune yumane khobor kem ajoko lalang aru ngolu kinna mote buari nera okum tesin gang kumang no kopagai tosong na moke gelo kola yopagai tosong tani édém bopa lubom dung supak gotike ere case da dugoi bortai song édém supak lopa lupula mara aru no basiga na moyo karon ainor mote geru na tani, buari na ko dukbo gela no isse kande pai ngo basilu na duk golung kintu buari na tu supak yok dung bu okol dung okol kamane édém supak lopa kinmang gotike bisar dém start mara tani tu bisar dém start bom yepe édém start bom na pisor émpe kinna yepe no okko adik bottan, germuram gerto jempe kinsu yepe no kintu supak lopa no botta botta masulung émpe homoi to kinsu yepe odokké lumur dibo pare karon dopso na medgapa dopso sago mapara amdak bona hoitu bulu aiman bulu kami tani kram aina kong koki lul lap kamang émpila aiman akong apir pini ko dalen dibo pare gotike dalen akong main subila pong sogolo odokké silok video sogolo larung, bye bye.